się, do rana tańczyć chcę. I tak i co? Przez całe życie dobrze wiem, że do mnie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, ja mogę wyśmienicie. Do góry, do góry, do góry, do góry. I widzę jak się bawicie, jak się bawicie. Bawisz mnie w sekundzie, uzależniam cię. Dotykiem sprawiasz, że tej nocy ty